Recording started. Hello everyone, good morning. Welcome to, I think it's week four, day five, stand-up submission day. So how's the project going? How are you feeling? How optimistic are you for today's submission? And you can share anything, your feeling or your progress or anything on the stand-up. Share more explanation. So who's going to be the first? ብሎ ከርም ካላችሁ ፋይናላይዝ ታደርጉ ከም ዲስከስ ቲር ኦር ኤኒ ስታንድ አፓችሁን ሼር አድርጉ። ማውራት ማትችሉ ስልስ ይከን ራይት ኢዝ ጎይንግ ቱ ቢ ዘ ፈርስት ዋን። አዲስ ሰው ቢሆን ደስ ይለናል። ስታንድ አፕ ላይ ሰሞኑን አዳዲስ እና እኔ እስካሁን ያላወራ ማውራት የሚችልበት ሴታፕ ላይ ያለ ሰው ፕሊስ ዊሊንግሊ ማውራት ሞክሩ። በትስ ዊ ዶንት ዋንት ኮል ኔምስ። ካልሆነ ግን ወደዛ እንሄዳለን። በት ኢፍ ዩ ሃቭ ኤኒ ብሎከር ኦር ፕሮግረሳችሁን ሶ ፋር ጀስት ሼር ማድረግ ነው። ዮሴፍ ቴንክ ዩ ዩ ካን ስታርት። ቴንክ ዩ። እኔ እንትን ጥያቄ ኖሮኝ ነው። አሁን የዲፕ ለርኒንግ ላይ የሼፕ ነገር ትንሽ ግራ ስለገባኝ ነው። አሁን ለምሳሌ ሼፑ ኢንፑት ሼፑ 22 እና በአንድ ፊቸር 22 ታይም ስቴፕ እንዲኖረው እና አንድ ፊቸር ሲኖረው ስናደርገው እና ስንቀያየረው፣ አሁን ለምሳሌ አንድ እና 22 ደግሞ ስናደርገው ዳታችን ሪሼፕ አድርገን በጣም የተለያየ አውትፑት እየኖረው ነው እና እንዴት ነው የትኛው ጥሩ ነው ብለን ነው የምንገምተው? ወይስ እንዲሁ ዝም ብለን ትራያሪ እንዲረር ሞከረን የመጣልን መጣልን ነው የምንለው? ማለት ቤስት ፕራክቲስ የምንለው ምንድን ነው ለዚህ አፕሮች? ሜይ ቢ ዮሴፍ ትደግማለህ ጥያቄ ገባኝ። አንድና 22 ላይክ 22 22 ጊዜ ምን 22 ያደርገው? እሺ ፎር ኤግዛምፕል አሁን ለምሳሌ አንቺ የሰራሹ ኮድ ላይ ምንድን ነው የሚለው ሼፑን እንትን ሪሼፕ ስታደርጊው 100 ሳምፕልስ ከዛ በኋላ ናይን ሲኩዌንስ ሊንግዝ እና አንድ ፊቸር አለው አርገሽን የሰራሹ። አሁን ይህንን በዚህ ትሬን ስናደርግ እና ኢንፑት ሼፑን ዘጠኝ እና አንድ አድርገን ማለት ነው በዚህ ትሬን ስናደርግ እና አንድና ዘጠኝ ስናደርገው ደግሞ ደግመን ሪሼፕ አድርገን ዳታችንን አንድና ዘጠኝ ስናደርገው የተለያየ ሪዛልት ነው የምናገኘው እና እንዴት እንመርጣለን? የሼፕ ነገር እንዴት እንመርጣለን? ማለት ሲጀመር ሪሼፕ የምናደርገው ጀስት ቤስት ፕራክቲስ የምንለው የትኛው ነው ለማለት ነው። ምክንያቱም ይለያያል ሪዛልቱ እና ትራያል ኤንድ ኤረር አድርገን ሰዓት ፈጅቶብን ግን ከምንለው የትኛው ይሻላል ለማለት ነው። እሺ አንዴ ኮዱን ራሱ አስፍቻለሁ። ሶ ሌሚ ሉክ ባክ። ኤክስል ሪሼፕ ስናደርገው ነው ሀሳብ ዊች ኢዝ ዘ ኢንፑት ራይት። እና 109 አንድ ነበር ያደረግነው። ሶ እንትን ነበረው አይደለ? አሁን ፎርጋት ነገር ሌሚ ሚት ግን አሁን ለምሳሌ አንድ ዝ ፊቸር ዛ ዊል ፕሪዲክቲንግ ኦር ምን ፓራሜትሮች አሉት አይደለ? ፈርስት ፓራሜትር ተሰከና ተሰክ ዘጠኝና አንድ ሞክረክ እንዴት አንድና ዘጠኝ ማድረግ ቻልክ? ሚን የመጨረሻው ዋን ኢዝን ዛት ፓራሜትር ዛ ዊር ፕሪዲክቲንግ ወይ ደግሞ ፊቸር ዛ ዊር ዩዚንግ ማለት ነው የምንጠቀመው ፊቸር ለምሳሌ አንድ ፊቸር ላይ ዲፔንድ አድርገን ዛ isn't that the feature that we're trying to የምንጠቀመው ፊቸር አይደለም? አዋይ አሁን ለምሳሌ ዳታውን እንትን ስንለው ዳታውን ለምሳሌ አሁን እኔ ስሰራው መጀመሪያ ላይ ምንድን ነው ያለኝ የሆነ ያህል ሮ እና 22 ፊቸር አለ ካለኝ፣ ከዛ እሱን ሪሼፕ ለማድረግ ስሞክር አሁን አንቺ እንደሰራሽው አድርጌ ይሄ ሼፑን ዜሮ ሼፑን ዋን እና ኮማ ዋን አድርጌ ስሰራ 22 እና አንድ ይመጣል። ከዛ በኋላ በዚህኛው ትሬን ሳደርግ እና እሱን ደግሞ ከእንደገና ደግሞ ሪሼፕ ደግሞ አድርጌ አንድና 22 ደግሞ አድርጌ ስቀያየረው የተለያየ ሪዛልት ይመጣል እና በጣም ታይም ኮንሱሚንግ ከሆነ ነው የትኛው ሪዛልት ጥሩ ነው አይደል የሚለውን ለማወቅ እንትን ያልኩት። ፎር ጀነራል ኬስ ለዚህ ኬስ ዊች ዋን ኢዝ ቤስት ፕራክቲስ ምናምን ያልከው ኢትስ ኦልዌይስ ዲፔንድስ ኦን ዮር ዴታ ኢንፑትህ፣ ፓራሜትሮችህ ብዛት፣
لا ودي انت هذا افكت برجوع الهاو دي بيور يوران نتورك اللي بي ما هو اللي كذا اكوردنج تو الداتا وري هذا ده سبيسيفيكالي لان لو ما كان وارنس وارنس وانت شو هيدس وارنس طلعت شيء ما افجاك بالمايكرين كفتنا بنسي Yeah, please share us your stand up if you can speak. Galuna, you can write. Was Kaza any blocker or how the project was model for the other API colleague name of Kia? You can continue. And your name is of Kia and it's normal. Can I? ያ አፍጋ ኦኬ ለሰላም ናችሁ ሁላችሁም እዚህ የሰራው የኔ ደግሞ ምንድነው ችግሩ ጀስት ላርጅ ፋይል ነው የሚለኝ ጊትሀብ ላይ ፑሽ ላደርግ ስል ከዛ ያንን ላርጅ ፋይል አጥፍቼ እንደ አዲስ ገና ሌላ ስሞክር ስቲል ላርጅ ፋይል ይላል ፋይሉን ዲሌት ሳደርገውም ላርጅ ፋይል ይለኛል ሞዴሉ ማለት ነው ሞዴሉ ወደ 490 ምናምን ሜጋባይት ነበር እሱን ሳጠፋ ደግሞ ስቲል ላርጅ ፋይል ነው የሚለው ደጋግሞ ኮሚት አረገ። ኦኬ ሜቢ መጀመሪያ አድ እንት ብለዋል ጊታድ ጊት ኮሚት ብለዋል ፑሽ ከማድረግ በፊት ስለዚህ ላይ ምናምን ይይዘዋል ሀፍቱ ክሊር ዩር ካሽ እና ሞዴሉ ነው እንትን እያለ ያለ ሞዴሉ ነው ሞዴሉ ትልቅ ሆነ ሞዴሉ ነው so what you can do ሞዴሉን ከካሽ ላይ ማጥፋት የሚቻልባቸው ወይዎች አሉ ለምን እንትላለሁ ከዚህም በፊት ቪን ሲስቪ ፑሽ ተደርጎ ልክ ሮ እንትን የሚላችሁ ፑሽ ስታደርጉት ነው ላርጅ ፋይል መሆኑ እንትን ኤልፍስ እና የሚባል እንትን አለ ግን ከካሽ ላይ ኦር ደግሞ ዩ ካን ሪቨርት ዩር ላስት ኮሚት ብዙ ቼንጅ ከሌለ ላስት ኮሚት እና እንትን ቼንጅ አድ ያደርገውን ዩካን ሪቨርት ቲንክ ሪቨርት ነው ኮማንዱ ራሱ ዲት ሪቨርት ሪቨርት ወር ሚስቶን ግን አንዳንዴ ላስት ሊሰራኸውን እንትን አንዳንድ ልጆች ላይ እንደዛ አይቻ ነው እና ባካፕ አደርገው ኦር ደግሞ አክቲቭሊ እንትን ብለሃል ለምሳሌ አሁን ያለህ ቼንጅ ሞዴሉ አድ የተደረገበት ብቻ ከሆነ ደግሞ ዩ ካን ጎ ባክ ቱ ፕሪቪየስ በጣም ካስቸገረህ ማለት ነው ጊት ላይ ፑሽ ወዳደረግከው ቨርዥን በኮሚት አሹ መመለስ ትችላለህ ስቲ ብዙ ነገር ሞክሬ ነበር ጀስት ሰርች አድርጌ ግን ስቲል ፊክስ ማድረግ አልቻልኩም እኔም አሁንም እስኪ ሌላ ወይ ካለ ሞክራል ብዙ እንትን አለ ቼንጅ አሁን ሎካሊ ክሬት እንትን ያደረግከው አዎ አፍተር ማለት አፍተር ላስት ኮሚት የሰራኸው ማለት ነው ብዙ ነው ቼንጁ ምንድነው ዩዥዋሊ አንዳንድ ልጆች ሉዝ እያደረጉ ስለሆነ ነው ወደ ፕሪቪየስ እንትን ሲሄዱ የሰሩት እንደገና እንትን ይልባቸዋል እና ወይ እሱን ባካፕ አድርገህ ዩ ካን ጎ ቨርዥን ማድረግ ጊት ላይ እንትናቸው አንዱ ጥቅሙ ስፔሲፊካሊ ለዚህ ባይሆንም ግን ዩ ካን ዩ ካን ሪቨርት ቱ ዮር ላስት ኮሚት ዩዚንግ በጣም ካስቸገረ መጨረሻ ላይ ፑሽ አደረግከው ስቴት ላይ መመለስ ትችላለ ግን ከዛ በፊት የሰራቸውን ነገሮች ትሬኒንጉ ምናምን ኮላብ ላይ ጨርሰነዋል ፑሽ ያደረግከው እሱ ኦልሬዲ እንትን ብሏል እኔ ሎካል ነው የሰራት እኔ ሁሉ ነው እሱም ፑሽ አድርገዋል እሱም ፑሽ አድርግ ያለ ስለዚህ ከን ወደ እሱ ስቴት መመለስ ትችላለ በጣም ካስቸግረህ ግን ከካሽ ላይ ዳታውን ብቻ ለማጥፋት መጀመሪያ ብትሞክር ብዙ ታይም ይፈጃል ፑሽ ስትለው ብዙ ታይም ይፈጃል ከዛ በኋላ ፌል ይላል ፋይሉን ይነግረኛል ኤ ፋይል ሴም ሞዴሉ በጣም እንትን ነው ማድረጋችል የሚለኛ ፋይሉን ደግሞ ሲፈልገው የለም ኦኬ
ትራይ አሁን ያልኩህን ሜትዶች በራስ እንትን ለማለት በኩል ብዙ ቼንጅ ካልሆነ ትራይ ቱ ባክአፕ የመጨረሻ ቼንጆችን እና ከሪቨርስ ቱ ዩር ላስት ኮሚት ጊት ላይ ወዳለው ቨርዥን መመለስ ትችላለህ። ከዛ በኋላ ባክአፕ አረካውን አምጥተህ እንደገና እሱን እንትን ማድረግ ትችላለህ። ሞዴሉን ኤክስፕሎድ አድርገህ ማለት ነው። ሞዴሉን ሰርቭ ስለሆነ የምታደርጉት ኦኬ እንዲህ መሆን ይችላል። ኦኬ አብርሃም ከፍ አለ ተሴም ቱሂም አብርሃም ካን ዩ ኦፕን ዩር ማይክ ኤንድ ሪሞት ኢን ዳብ ተመሳሳይ ነው። እንትና ወደ ነበረበት ተመልሽም ጊቱን ክሎን አድርጌ ምናምን ሁለት የሶስት እንደዚህ ችግር ነው ምናምን ብዬ ኤንቫይሮንመንት እንደገና ሁሉ እየፈጠርኩ ምናምን ሞከርኩ። በጣም ግን በጣም ብዙ ሰዓት ይቆይና ፋታል ምናምን ፋይል ነው የያዘብህ። የማሽን ለርኒንግ ሞዴሉ ራንደም ፎረስቱ ቤስት ሞዴሉ ሴም አፕሮች ጊት ላይ ወዳለው ላስት እንትን መሄድ ትችላለህ። በጣም ብዙ ሞክረህ እምቢ ካለህ ማለት ነው። ወደዛ ሁለት ነው የተመለሽ፣ ያን ትቼ ሁለት የተመለሽ ሞከርኩ። ከዛ ኔክስት ታይም ግን ፑሽ ስታደርግ ዩ ዶንት ሃቭ ቱ ኢንክሉድ ዘ ሞዴል ማለት ነው። ሞዴሉን ኤክስክሉድ አድርጉትና ሰርቭ ልታደርጉት አይደለ በኤፒአይ ኮል ማገናኘት ትችላላችሁ። እሱን ጀስት ሎካሊ ይሁንና ማለት ነው። ኢፍ ዘ ሳይዝ ኢዝ ቱ ላርጅ አዎ። ኤፒአይውን ደግሞ በፋስት ኤፒአይ እየሞከርኩት ነበረ። እሺ። እና እንትኑ ምንድን ነው ይሄ እንትኑ ሚሞሪ ያንሰዋል አለ የሚለው ኮላቡ ከዛ በኋላ እኮ አይጠበቅባቸውም። ሎካሊም ይሰራል ለሞዴሉ። ሎካሊ ደግሞ እንደ ተመሳሳይ ለቴንሰር ፍሎ ፉል ነው ምናምን አለ ሚሞሪ። ኮላብ ያው ሮንታይም ሊሚት አለው። ባች ላይ ስጠራው መጨረሻ ላይ እንትን አለብኝና ኬክ ምናምን ኬክ ነው ያልኩት እንትን ክሊን አረኩትኝና የተወሰነ ስፔስ አጠፋልኝና እንደገና ኢንስቴል ሳደርገው ተመሳሳይ ነው። እንደዚህ ሆኖብኝ ነበር። እኔም ግን ጀስት ሞር ጀስት ትራይ ቱ ክሊር ሞር ደሚ ዳታ ዘን ይሰራል። እኔ እንደዛ ሆኖ ነበር። አሁን ግን ሰራ። ምን ሌላ ዘንቢ ሚኒስትር የተደረገ ምናምን ነው ወይስ ዊንዶውስ ነው የምትጠቀመው? ዊንዶው ከሲ በብዛት ፋይል ዳይሬክተሪ ያለበት በብዛት ፋይሎች የማይጠቅሙ ፋይሎችን ክሊር አድርጋቸው። እኔ እንደዛ ነው ይሰራል። እንደዛ ሞክራለሽ so you can have a small internet loss of the same problem ስለሆነ እንትን ስለሆነ ስለዚህ ማለት አሁን ኤፒአይውን ፑሽ ማለት አሁን ጊትሀብ ላይ ፑሽ ማናረገው ከሆነ ሞዴሉ እንዴት ነው ፕሬዘንት ምናረገው? ስክሪን ሹት ምናምን ነው ከሰራልኝ ምናልባት ኤፒአይ ኮሉን እንትን ካረጋችሁት ነው ሞዴሉን ፑሽ ካላረግነው ወደ ጊት እንዴት ነው የምታዩት ብዬ ነው እናንተ ኤፒአይ ኮሉን ከሰራችሁት you can ያ ሞዴል ሎካሊ ሆኖ በኤፒአይ የመጣለትን ነገር ኤክስኪዩት አድርጎ ጀስት እንትኑ ብቻ መላክ ይችላል። ለዲሞ ገባህ? ግን ስቲል በሞዴል ቨርዥኒንግ ምናምን እንትን ማድረግ የምትችሉበት በዲቪሲ ሞከርኩት። እሺ በዲቪሲ ሞከርኩት። ተመሳሳይ ነው ዲቪሲ ላይ ጊት ኤልኤፍኤስ ምናምን ማይቼ ኤልኤፍኤስ ማድረግ የሞከርኩት በጣም የሞከርኩት ለመናገር እንደዚህ እንደምልከት ያለ ኢትስ ኦኬ። በቃ አሁን ወደ ላስት ኮሚት ሪቨርት ማድረግ ከቻልክ ሞዴልን ኢግኖር አድርገውና እሱን በፋስት ኤፒአይ አፕህ ላይ ብቻ ኮል አድርገኸው ከዛ የሚመጣውን ኢንፑት ብቻ ፕሮሰስ አድርጎ ይላክ። ከንዱ ዛት ዲፕሎይ ብታደርገው ነው ፕሮብለም ሊፈጥር የሚችለው
እንትሩ ላይ ጊቱ ላይ ካለለ ሱንም ሰርቪስ ሜካኒዝሞች አሉ። ኤንዌስ ዩ ካን ዱ ዛት ፎር ነው ሎካል ገብቷል። ፋስት ኤፒአይ እንተነን አፕን ክርስታደርክ ሱን ሞዴል ተጠቅመህ ኢንፑት ተቀብለህ ፕሬዲክሽን ልትልካረ so you can just do that locally so same badarak model local እንት ላይ ስለሆነ ረን የሚያደርገው ማለት ነው። but for the and pro for the the problem of giga ያለፈውን you can have this small short session ish the same እንት ላይ ብዙ ታይም አታልፉ any other ሎካል you can have ከአብርሃም ጋር you can have short meets the problem persist ካደረገበት okay about the እንትን ማለት ነው resource setting okay ሌላ progress or any blocker if you have any blocker or how ready are you for today's session you can share it. Ready can continue. Sheila so Zika Yosef I will share it. So reshape mnaragaw to excel reshapes mnaragaw to samples time step na future now so ያልገባኝ እና ቅድም ያልከውን የመጨረሻዋ ዋን ፕሪዲክት እየጠቀማት ያለውን ፕሪዲክት ለማድረግ እየጠቀመበት ያለውን ፊቸር ነው ሜንሽን ያደረገው። ሶ እንዴት ነው ላይክ 9 ያደረከው ፊቸርን ሁለቱም የሁለተኛውና ተሰርድ ቫሪያብል እንዴት መቀየር ቻልክ? ኦልሶ ሳምፕልስ ምንድነው የወሰድከው? ፕሮሴስ ካለ ሶ what I was trying to say is ገብቶኛል እንትን randomly ምን ያክል ቫልዩ ነው ሰድ ምን ያክል ቫልዩ ብንወስድ አሪፍ ይሆናል የሚባለው ለሁለተኛው ቫሪያብል which is ምን ያክል time for the time step and not for the future ዮሴፍ አለ? አዎ አዎ ትንሽ የኢንፑት ነገር እኔም ትንሽ ግራ ስለገባኝ ነው። እስቲ በደንብ ያልሽውን በደንብ ማይና በደንብ ችግር ከገጠመኝ ወይ ዲም አረግሻለሁ። እሺ ሶ ግን እንትኖቹ እነዚህ ናቸው ኢንፑት የምንሰጥባቸው ላይክ መንሰጣቸው ነገሮች እነዚህ ናቸው። የመጀመሪያው ሳምፕል ነው ከዛ ታይም ስቴፕ ነው ስንት ምን ያክል ዳታዎች እና ባንድ ትሬን ምን ያክል ዴታዎች በምን ያክል ዴታዎች ትሬን ያርክ ኤንድ ዴን ከዛ 9ኛውን ካለ መጀመሪያ 9ኛውን ከዛ 9ኛውን ከዛ ሶሌክት ፊቸር ደግሞ ምን ያክል ፊቸር እየተጠቀመ ነው የሚለው ነው። ቻል እና ዝም ብለን ለተን የሚጠርፎቹ መቀየር አንችል ነው በቃ እና if there's a confusion ዴን ማርክ ነው ያለው። እሺ ግን እዚህ ጋር አሁን ታይም ስቴፕ ሲያልቹን የኮድ ነምበር ኦፍ ኮለመንስ ነው አይደለም ተጠቀሚ? አይ አይደለም ነምበር ኦፍ ኖ 9 ታይምስ ነምበር ኦፍ ኮለም አይደለም 9 ታይምስ ስቴፕ ካለ ከዴታው 9 ዴታ በአንደኛው አንደኛ ላይክ ዘ ፈርስት ትሬን ስናረጋው የሚያረጋው የሆነ ባንች ኦፍ ዴታን መጀመሪያ ትሬን ያረጋበታል ከዛ በሌላው ከዛ በሌላው ነው ራይት? ሶ ሲሪየስ ኦፍ ዴታው በ9 ይከፈል ነው መጀመሪያ ዊዝ ዘ ፈርስት 9 ዴታስ ከዛ በ9 ዴታ ከዛ በ9 ዴታ ነው ትሬን የሚያረጋው ሞዴል ነው እንጂ ኢትስ ናት ዘ ነምበር ኦፍ ኮል። ኦኬ አይ እዚህ ጋር እንደለን ነምበር ኦፍ ኮለምስ ቢይ ጠየቅኩሽ ምክንያት ባለፈው ዲሞ ላይ ስታሳይን ዶት ሪሼፕ አልሽና ከዛ በኋላ የመጀመሪያው ኤክስ ዶት ሼፕ በስኩዌር ብሬስ ውስጥ 0 አልሽ ኮማ አልሽና ከእንደገና ኤክስ ዶት ሼፕ በስኩዌር ብሬስ ውስጥ 1 አልሽ ከዛ ኮማ ብለሽ ነው 1 ያልሽው። ስለዚህ መሃል ላይ ያለችው ኤክስ ዶት ሼፕ ስኩዌር ብሬስ ውስጥ 1 ስለሆነ ነምበር ኦፍ ኮለምን ቢይ ስለተረዳሁት ነው ሜቢ እንግዲህ ከተሳሳትኩ እንድታስተካክል ቢይ ነው። ኦኬ ሼፑን ስናወጣለት የተጠቀመው 0 እና 1 ነው ያ so output-u ያ ይገቹ ፖይንታ ሶሲ ጀመር 10 ኮለም ነበር የነበረን አይደል? አንደዛም ስለዚህ ሳምፕል 1 ካውጣ ኦኬ ሲዮሲ ዴ ማርክሊንግ ነው ኦር ሌትስ ሰብሚቲንግ ኮንተስት ቴንክ ዩ okay thank you again Joseph normally generally speaking when you are feeding for the deep learning
you're going to specify the features, I think, also the, I think the batch you are using for that specific training step. So if the configuration is on that part, just to make a general comment. Who else is willing to share the stand up next? Aman Moha, can you speak? If you can speak, you can write. Can we appreciate the network, if you can. Man, if you can't speak, you can write. So, Marta, how is the project going? Yesterday, you were in really good progress. More the server market charge model, or how is it going? Standards, yeah, I'm through to the same matter. I'm actually collaborating with the member. Yeah, it's the same. አሁን ባለው አረስኪሩ ወደ 51 ሳንቲም እንደዛ ነገር ነው ግን ግራፍ ጀስት የፕሪዲክሽኑ የአክቹዋል ፕሪዲክሽኑ ሰማው ትንሽ ጥሩ ነው ግን አክሬሲ በጣም ይወረደ ነው አክሬሲ ስንት ነው ይሆናል አረስኪሩ ወደ 51 ሳንቲም እንደዛ ማለት ካራን ኦኬ ፎር ዘ ኤልኤስቲኤም ነው የራንዳ ፎረስቱ ጥሩ ነው ማለት ነው። የዚህኛው ደግሞ የግስ ፓራሜትሮች መቀየር ይኖርብኛል። ኦኬ that's great that's sorry random forest hunting ካለሽ you have to try to use elbetel list and just አድርገ ነበር first API ጀምረሻል? ጀምረያለሁ So you can just use the random forest tool better than the English so far. You can just use that. So submission, you have a fast API, deploy Maragan, and then you screenshot on the document in the last couple. I think, let me check. Again, deployment are not ready. Have you checked? This works, challenge. No. deployment yellem gin so you can deployment yellem gin api askemtaw gin api call marag allabachon so we are going to check for screenshots or if not code num enaywallen gin if you manage to implement I'm sorry api deploy yaragal deploy the api to a web server or cloud platform so which is the last in expectation Yeah. So if you manage to deploy it, that will be great. But if you we appreciate our bandwidth input stage especially Marta, you can do it. But when server got something kalachuna deploy mara kalchalachu gin he intel nda adark ulle we want to appreciate deploy in the tadargu na lela options insat it's yichalal emil enten that is ush malat try to out mid program la yedarasnu awun having the function enten yalutin time achunem minam manage marag yelemedachu na fashu so schedule bla ba marag weekend achu tamatakam try to fully enten la marag gin whatever በተለያየ ምክንያት ብዙ ብሎከሮች ሊኖሩ ይችላሉ if you have ምንም አይነት እንትን ይሁን just submit it for the submission but try to explore every put on the challenge document በረከት ይቆንጆ የኤሪያስ የትኛውን ነው የትኛው ሞዴል ነው ዲፕሎይ ማድረግ ያለብን ወይ ደግሞ API endpoints እንሰራለት የትኛው ነው ዲፕ ለርኒንግ ነው ወይስ ሪግሬሽን ነው I think
No, best performance. Either of it, but better performance performer. I think you can use it. But depends. I think already can they use the deep learning in terms of like deep learning the other one? If you deploy, yeah, better perform the Ragon or just yeah, like come deploy managella patrol, code actually, yeah, with a dirt minimum model, code light check management, and for the deployment, the one that you think is right, deploy management. So you can use good performance alone. For your specific so any other question or already are you called for the submission? Talent submit a program in our last actually after the last week's conversation at the beginning of this week. When a better talent submit a program are a year from your level, you know, sir. እንደስም ካለ አረፍት እንዴት ነው የሚለው ሼር ማለት How are you feeling about the submission today? እንዴት ነው ፕሮጀክታችሁ? You can write in the chat more ካልቻላችሁ I don't know what's the problem with that. ለምሮ ማጥፋት እኛ ፑሽ ላላ ማድረግ እኮ ነው እንዴ? Clinton, you wrote Tlant, you know, have you managed to continue Araka? Continue, Clinton. Okay, yo, test data chain already consists of Araka on open or as open column lay, store close the honom salahona. ያው በዛው ቀጥዬ ሰራሁት ግን እኔ የትንሽ አሁን ግራይ ገባይ ለምንድነው አሁን ስቶሩ ክሎዝ ከሆነ ፕሪዲክት ምናደርገው በዛ ቀን ያለውን ሴልስ ምክንያቱም ቼክስ አረገው when store is closed እና ስቶር ክሎዝ ሲሆን there is no sales በዛ ቀን ግን አሁን እንትኑ ላይ ቴስት ዳታችን ላይ ክሎዝ ሲሆንም ያለ አለ በታይም ፕሪሚየም ቼክስ አረግ ማለት ነው እና እሱ ግራ ገባ። ኦኬ ተረዳኝ? ያ በጀመረ ዮ የትኛው ሴሽን ላይ እንደሆነ ሜንሽን አድርጌው ነበር። ይሄን ፎር ኤግዛምፕል በጣም ብዙ ሴልስ ዜሮ የሆነባቸው ቫልዩዎች አሉ። ባት ኢፍ ዩ ሉክ a little detail ብታዩ ብዙ ቀኖቹ ስቶሩ ክሎዝድ ነበር so there is no point ስቶሩ ክሎዝድ ሆኖ እንትኑ ሴልሱን ፕሪዲክት ማድረግ አበቅባችሁ or some discrepancy ሊያመጣ ይችላል እንት ላይና ስቶሩ ኦፕን ሆኖ የተሸጠውን ወር ዳታቹ ላይ significant እንትን የሚያመጣው so deeper እንት ላይ ከገባ ጥሩ ነው ክሊንተን that will be great in the analysis. Okay so ahon store closed okay entunu ahon there is my submission lie some submission yetesetten id alle that id consists both open na closed the onu gateoch okay madam madam malat if your model by the way tru kohna closed ቀን ላይ ሁሌ ሴልስን ዜሮ ያደርጋል that will be the expected result right ምክንያቱም every training data ላይ የምታገኙት closed day ላይ ሴልሱ ዜሮ ነው is there any case closed ሆኖ በዘርባ ይሸጡበት እና okay ሴልስ ያለው አለ closed ሆኖ ሴልስ ቫልዩ ያለው አለ closed ከሆነ ሴልስ የለም so my expectation even በዛ ትሬን በታደርጉት በቃ ክሎዝ ዲሆነ ካለ በጣም ትልቅ ሲግኒፊካንስ ይኖረዋል when the store is closed the sales ሁሉ so expect ሚደረገው ክሎዝድ ሲሆን ዜሮ ይሆናል ማለት ነው ፕሪዲክሽናችሁ if the model performs well whatever the other parameters if the store
open close ሚለው ላይ closed ከሆነ the sales will be zero if the model is good enough ማለት አካተህም ብትሰራው ብዙም ፕሮብለም አያመጣም ግን logically speaking while training is to consider ማድረግ ጥሩ ነው ቴስቲንግ ላይ ካለውም closed-ን ብቻ ወስዳችሁ ቴስት ብታረጉበት ይችላል ኦኬ ኦኬ አሁን ደግሞ እኔ ቴስቱን without taking closed the milon gen ahun train data lay I take open bicha yihonon yañawun ignore argi malatno endezza kohona ahun samenten inorhal mekanyatum trainingu lay ya open and close effect ayakam malatno model okay so test lay ahun open na close sisatto maybe the model performance it was an effect la derbbe ichla generally speaking and logically setasbo hulle open hono train tadergo closed hono variable sagin relation ayfaralatem malatno so if endaza kono train yaderko test la yallutun open yihonutun bicha feed argo awsadalle okay just to listen to tantana I think that will be great yeah thank you Okay, the data features has to be the same for the training test data. Thank you. Okay, what else? Join us. Okay. Is there any other person who is willing to talk? Any blocker or how was anything it's a stand up so you can share anything ready can you see so yeah maybe like back to yourself so I was zala ahunum na enten so nine columns specifically zi la yenebere ndi ta yenebero columns ayhon time step protection ahun nine like the 99 visiting this thing በጥንት ዴታ ዘጠኝ ዴታ ያረግን ከፋፍለው ስንል የመጀመሪያው አዲስ ቪሼፕ ያረግነው ኮለም ዴታ ወይ ደግሞ ሼፑ it is going to have 9 ኮለም ማለት ነው which is አንድ አይነት ዴታዎች አንድ ፊቸር ስለሆነ ያለው አንድ ፊቸር ለክ ለፊቸር አንድ ስለሆነ የነበረው ሰር ነው ስለዚህ አንድ ፊቸር ስላለው 9 ሮ ነው 9 ኮለም ነው ማለት so the first ለክ አሁን ለምሳሌ ሁለተኛው 16 ለክ the next exactly the next nagaram fields ለማድረግ የሚጠቀመው ቀድሞ ያለውን አንድ ነገር አይደለም so ቀድሞ ያለውን ይሄ 9 ኮለም ያለው አንድ ሮ ነው የሚጠቀመው so ከገባ ለሳቤ so 9 column is not the original data in the column so whatever the original data have አሁን ያ ቢሼፕ ስናረጋው ግን አንድ አይነት ፊቸሮች ቆናቸው የተለያየ ፊቸር አይደለም የተለያየ ፓራሜትር አይደለም ግን 9 ሮ 9 column ያለው so 9 different ናይን ኮለም ላይ የሚያስቀምጠው አንድ አይነት ፊቸር ነው ናይን ኮንስኬቲቭ የነበሩት ዴታዎችን በአንድ ሮ ስላስቀምጣቸው ነው ለምሳሌ ከገባሱ ታይም ስቴፕ በዛ ለክ በዛ መንገድ ስለታየ ነው ናይን ኮለም የነበረው ነው ማይ ፖይንት ሶ ፊቸርስ ኢዝ ምን ያክል ፊቸሮች ሞዴላችን ላይ ምን ያክል ፊቸሮችን ተጠቅመን ነው ፕሪዲክት ማድረግ የምንፈልገው የሱ ቁጥር ነው ሁለቱም መቀየር አንችልም ታይም ስቴፕን ስንመርጥ ደግሞ ዲፔንድስ ኦን ዘ ዴታ ምን አይነት ዴታ ነው ላይክ ፕሪቪየስሊ የስንት ቀኑን ቢያይ አሪፍ የዛሬ ፕሪዲክሽን ይኖረዋል ሶ ራደር ዳን ሲንግ ይሄ ከሙሉ ሳምፕሉ ራደር ዳን ሲንግ ሙሉ ሳምፕሉ ዘ ፕሪቪየስ እነዚህን ቀናቶች ዘ ፕሪቪየስ 9 ዴይስ አሁን ለምሳሌ በዴት ሆነ በአመት የተከፋፈለ ከሆነ ዘ ፕሪቪየስ 9 ኢየርስ ዘ ፕሪቪየስ 9 አወርስ ዮና በሰዓት ከሆነ ማለት ነው ሶ ዮሴፍ አሁን ገብቷል ኢንሽ so it was not related with the column number of column of the data gar aygenay in shape sinarego previously like but literally no shape sinarego okay previously 9 data yil katawale ahun ezi ka and feature silalle 9 column of single features no yese falle thank you dominten yashiranse arego rasu ትንሽ የተሻለም ነገር መጣልኝ ትንሽ ግልጽ ሆነልኝ የሼፕ ነገር ግራ ስላጋባኝ ነው ቲንክ ዩ በጣም ወገኔ ሼፕ ጀነራል ኮመንት ስፔሻሊ ዲፕ ለርኒንግ ስፔሻሊ እነዚያ ኒውራል ኔትወርኮች ላይ
ሼፕ ማኔጅ ማድረግ ኢንፑት ማኔጅ ማድረግ ትልቅ ስኪል ነው እና ዋንም አንድም ዲስ ዊክስ ፕሮጀክት ላይ ኤክስፔሪንስ የምታደርጉት እሱ ነው። ኒውራል ኔትወርክ ፊድ የምታደርጉትን ኢንፑት ሼፕ ማኔጅ ማድረግ ምናምን አንድ ትልቅ ኦን ሃንድ ኤክስፔሪንስ ይኖራቸዋል። ዳት ዊል ቢ ግሬት። ሶ ጥሩ ስኪል እያስ ነው። Okay. Any Barakat, you just joined. Do you have any blocker or you want to share us Barakat progress? Or if you have any blocker so far in this week's challenge, you can share us. Barakat, can you speak Barakat time? በረከት ባህል ብርሃኑ በደንብ ስራራ ኢፊክንት ዩ ከን ሼር አስ ዮር ፕሮግረስ ኢን ዘ ቻት ቦክስ። Let's understand. Yeah, under the, we don't expect everyone to talk, but even as the government is often aware, we are interacting enough. Yeah, not to put anything like a learning model trainer. That's great to try to progress further on the, on the product today. I hope you will have a product, product today. Your chef, our data has the same data for every. Data, same data, same dates. Yosef, can you speak or how do we handle this? I think and then three times here sees are consecutive you know days of try the Lumia loot. So LST in the mood in the setup that time sequence matters, so they know handle them and not agreeing, messing the idea. So it's really a good question. So you might need to you might need to think lelochatun bitnesarachu tin tiyaqi banasargonya gin date matters at least in like date matters. So you might think to put the data the date order the time order after malef. So after 1115 indagena ya date imatallo is okay, in the 115 ሳይሆን row አሁን አንደኛው row ይሁን ብቻ ቁጥሩ ምንም አልገባኝም። እኔም ግን አንዳንድ rowዎች ላይ አሁን አምስተኛው row እና አስረኛው row እና አንደኛው row አንድ አይነት time ሊኖረው ይችላል አለው መሰለኝ። አንድ አይነት time የዮሴፍ ሜንሽን ያደርገው እንደዛ መሰለኝ። ግን ያው ዮሴፍ ብታወራ ጥሩ ነው። If that is the case ዳታው ላይ ኖቲስ አላረኩትም። ምን ይሄ ምን ያህል ጊዜ ነው ዳታ ነው ቴስቱ የሚጠረቀው ወር ወር ምናምን እንደሆነ አይቻለኝ። ተፈርስ ኢንደስ ተፈርስ ኢንደስ ሰከንድ ሮ ሃዝ ዘ ሴም ዴት አንቲል ዘ ኔክስት አንድ ሺህ 115ኛው ሮ ድረስ ነው ድረስ ሳይሆን ላይክ ዘ ኔክስት 115ኛው ሮ with the first and with the second row and then this nello is the data so 7 cells and oh yeah so I he might like the iska he knew it's not going to be a problem adella so beza qellay so maybe you can take the average of the data for like for all values. So እኔ መሰለኝ መሀል ላይ ፊልተር ያልተደረገ ግን ሌላ ዴት ያለበት ቫሊዩ ገብቷል። ሶ ዳት ውድ ቢ ሮንግ። ይሄ ግን እሱ ብቻ ሳይሆን ላይክ ኤቭሪ ዴት ደ ኔክስትን ከአንድ ሺህ ምናምን እስከ 2000 ምናምን ድረስ አንድ አይነት ዴት ነው ያላቸው 7/9/15 ቼክ አረከው የለውም ያ እያየሁት ነው 7 ኦኬ ሶ ኦኬ
So what would I advise is, yeah, okay. ይህ ማለት ሴም ዴይ ላይ በጣም እንትኖቹ ይለያያሉ፣ ሴልሱ ይለያያል። ስለዚህ ሴልስ በሪካርድ በተደረገ ቁጥር ነው ዳታው እየገባ ያለው። አይ ቲንክ ለምን 555 650 እያለ ሴልሱ። ኦኬ ኦኬ፣ እየጨመረ ብቻ አይደለም የሄደው። So the data is which is in 100s. There is for different store ID. Oh, but I could say there is for different store ID. Okay, fantastic. How many stores? The data is okay. This much number of store can be in the case. Merge starter good. A enter it. Merge the whole data on him might be checked. Problem is about the store data on the starter good. Store to Catalia, you that's. That will be a good insight. Might be the case. ለምን ይጨምራል ይቀንሳል? አሁን ሳይሆን ደግሞ ኢንክሪመንታል አይደለም። ሶ በረከት ካኒስ ኦኬ፣ በረከት አይዎች። ሶ ክሊንተን ሃው ዱ ዩ ማኔጅ ዳት መርጅ ስታደርገው እንትን ያለው? አዎ መርጅ ያደረኩትን እያየሁት ነበር። ግን ከአንሺ 115 በኋላ የሚያልቀው የስቶሩ አይዲ ነው ከአንድ የሚጀምረው። ግን ስለዚህ ዴቱ ዲፍረንት ነው። ሶ ዴር ዲፍረንት ስቶርስ። ለዛ ዴቱም ደግሞ በራሱ አሬንጅ ማድረግ አስፈላጊ ነው። ከሃይ ቱ ሎ ኦርደር ማድረግ ሬንጅ። ዮሴፍ ዲ አንደርስታንድስ No, I see. Do you get some insights from the discussion? Finish. Girls or another? No. So, like, actually, Lim does Yarakusmong in Yetabalo, date Yetragagamo, the different store. So, predict Yaragan Yalano for specific store Simon, but the Kalai. ለካምፓኒ ላለው ስቶሮች በአጠቃላይ እንዴት ነው ሴልሱ? ለካምፓኒ ነው እንጂ ለአንድ ስቶር አይደለም አይደለም የሚያደርገው። ሶ ፎር ዲፍረንት ስቶር አይዲ ነው። ላይክ አንድ አይነት ቀን ላይም ግን የተለያየ ቦታ ላይ የተሸጠበትን ዋጋ የነበሩትን ከስተመሮች ኦን ዲፍረንት ኤሪያ ነው። ሶ ታይሙ ይገናኝ እንጂ ቦታው ስለሚለያይ ኢትስ ኦኬ። ኤንድ መርጅ ስናደርገው አይ ገስ ዋት ክሊንተን ሀድ ሴድ ኢዝ አይደጋገምም። ዴቱ ስቲል አይዲው ዲፍረንት ነው፣ ዴቱ ይደጋገማል። ግን ደግሞ መሀል ላይ ያው ሲኩዌንስ መጠበቅ ስላለበት ወይ በአንድ ዳይሬክሽን ወይ በአንድ ዳይሬክሽን አይደል ፍሎ መሆን የነበረበት፣ ግን እንደዛ ሄደም። ሶ ዊ ኒድ ቱ ኮሬክት የዴቱን ሲኩዌንስ ነው ያለው። ሶ የሚጨምር ከሆነ እንዲጨምር አድርገው፣ ሲኩዌንሱን የዴቱን ማስተካከል አለብን እንዳለ ዝዋ ክሊንተን ሴድ ካልተሳሳትኩ። ዮሴፍ ሀሳቡ ገብቷል፣ አምነበታል ሳይሆን ገብቷል። ከዛ ግን እንነጋገርበታለን። ዮሴፍ ከገባአልገባም ድጋሚ ኖ ማለት ትችላለህ ዮሴፍ። ዮሴፍ እስክትመልስልን ድረስ ማለት ነው። ኤላ እና ክሊንተን እንትን አይዲዩ ስቲል ፎር ዲፍረንት አይዲ ታይም ሲሪየስ ስንሰራ ወይ ደግሞ እኔ አም ኮንሲደሪንግ ወይ ለየ ሁሉም ሮ የተለያየ አይዲ ነው ያለው ማለት እዛ ታይም ስታምፕ ላይ ታይም ስንቀይርስ ከብቶቻል። አሁን ላይክ በሰባት አንዴ ቢሆን ያኛው ስቶር ከተጠቀሰ ላይክ በሌላኛው ቀን ድጋሚ ይጠቀሳል። ኢፍ ዳር ኢዝ ዘ ኬዝ ዘን አም ቲንኪንግ
ያንን ስቶር ያንን አይዲ ወይ ደሞ ያንን ስቶር ለብቻው ለሱ ታይም ሲሪየስ ልንሰራለት ነው ወይስ ታይም ሲሪየስ ሎጂካሊ እንደዚህ ይሰራል ወይ የተለያየ ፊቸር ያላቸው አንድ አይነት ቀን መሆኑ ስቶር አይዲው ቢለያይም አይረብሽውም ወይ የሚል ስጋት አለኝ። What do you think about that? For the time series analysis, I think they can store it separately in the market. Yeah, I mean, for the internal train, I think they are considering store them. That merge the robots in that aspect. Store them, I think it's a command. So, for which store milon yagenyal malat nu am predict sadar and the pass me ikasta katerele if they are using the store id or store store id or yona antin katetakemu pass me yadergulat store id masaret ma malat nu predict me yadergo for the and for a store friend la darogut moder if they include the id እኔም ያሰፈለ ለክስቶር አይዲው ሜንሽን መደረጉ ፖይንትለስ ነው ማለት ነው። ያለበዛ የሆነ ስቶር ታብሎ እንትን መደረግ ይችላል ነበር። ሶ አይ ቲንክ ፐር ስቶር አይዲ ነው ማድረግ ያለበት። እሱ ብቻ ሳይሆን ግን ጥያቄ ስቶር አይዲው ይደጋግማል ወይ አደር ዴይ ላይ ይደጋግማል ወይ ነው ወይስ ኢትስ ዩኒክ ፎር ኤቭሪ ዴታ ዳት ዊ ሃቭ። እንደዛም ካልሆነ አሁን ያለው ማለት ከዚህ ቁጥር በኋላ አይ ቲንክ ይመለሳል ይደጋግማል። So you said it was a good question, I think. Ahun gaftaf chat. አሁን ቅድስ ሞዴል ስቶር ዘ ሰርድ ኢምፖርታንት ፊቸር ትልቅ ኢምፓክት አለው ፕሬዲክሽኑ ላይ ማለት ነው። ካንኒ ዋን ሼር ሀው ዘ ካልኩሌት ኮንፊደንስ ሌቨል ፕሬዲክሽን አይ ዶንት ቲንክ ዚስ ዊል ቢ ባድ አይመስለኝም። including predicts other confidence level in our own turn and other work. Then if you guys confidence level or interval confidence level in Tengala too, you can share. So the store ID, the column is the store, right? Yeah, well, it's store, I think. ስቶር ታይፕ አለው። ስቶር ደግሞ በዛ ታይፕ ብዙ ስቶር አለ ማለት ነው። አይዲዮስ ነው ማለት ሶ ዩኒክ ነው። ሶ ከአንድ በላይ ልናወጣ እንችልም ፎር ኤቭሪ ለዛ ዴትም በዴቱም ብንሄድ ከአንድ በላይ ማውጣት እንችልም። ሶ ዘ አደር ኦፕሽን ውድ ቢ እንደንትን በረከት ዋዝ ሜንሽኒንግ ዲስ አት ዘ ስታርት ኦፍ ዘ ዊክ ፕሮጀክት አይ ቲንክ ማሂም ሜንሽን አድርገላችሁ ነበር። So when did not mean like there such for the store ID on such part for that specific store whatever the type yeah ID is a unique identifier of the store. So my point is store volume ID like unique owner and row means like each row for different store no yasayu yalle kanchi izala store ID yes store room specific enter no it might be different type አይ ታይፕ ሳይሆን ስቶር አይዲው እዝ ላይክ ስቶር ነው አይደለ ያሳየናል። እሺ ኦ ዊል ጌት ባክ ቱ ዩ ማይ ሐሳቤ ቀድም ባለው ሜተድ እንዳይሰራ ላይክ ዩኒክ ቫልዩ ኮነ ስቶር አይዲው ዴን ለሆነ ስቶር አይዲ ብለን ለየብቻው ለየብቻው ታይምስ የሰናልስ ልንሰራላችሁ አንችልም። ኤልኤስቲ ምንም መጠቀም አንችልም። ሶ በዴት ምናምን ሬንጅ ማለት ካለብን በአሪፉ ሐሳብ የሚሆነው ዴቱን ይዘን ላይክ በዛ ስፔሲፊክ ዴት ሌሎች ቫልዩዎችን ወይም ሌሎች ፓራሜትሮችን ኦር ላይክ ማለት ለፊውቸር ዳ ዩር ጎይንግ ቱ ዩዝ ላይ ሊስት ማለት ነው መቀነስም ስለምትችሉ
እነሱን አቨሬጅ መውሰድ ነው ኢፍ ዴ አር ጎይንግ ቱ ቢ ነምበር ስቴል ማለት ሴንቲመንት አናሊሲስ ላይ እንደተጠቀም ነው ማለት ነው። ነምበር ናቸው ሶ ላይክ በዛ ታይም ሬንጅ አብዛኛው የከስተመር ቫልዩ እና ላይክ ኤቭሪ ቫልዩ ስታብላ የሴልስ ቫልዩ የፕሮሞ ምናምን አቨሬጅ መወሰድ የሚችሉት የማይችሉትን አሁን ነው ከስተመር ስና ሴልስ ቤትን ቴክ አቨሬጅ ዴኦፒክ ዴኦፒክ አይ ቲንክ ዴኦፒክ አንድ ነው ቢካዝ ስፒክ ቤት ላይ ስለሆነ ሶስት ወር አይዲን ኢግኖር ማድረግ ነው ሀሳቤ አንዱ ለሶስት አራት ሶ ፍሮም ናይን ዴታ ስለሆነ በሰርድ ኢምፖርታንስ ዴትን ኢግኖር ማድረግ የሚያክል ስቶር አይዲ ደግሞ ኢግኖር ብናደርገው የሚያክል ጉዳት አለው ጥቅም አለው ምናምን የሚለውን አት ዘ ኤንድ ኦፍ ዘ ዴይ ፕሪዲክት ማድረግ የሞከርን ያለ ነው ፎር ዘ ካምፓኒ ስለሆነ የትኛው ስቶር አይዲ ለብቻው ለስቶር ለዛ ስቶር አናሊሲስ መስራት ካለብን ነው እንጂ ስቶር አይዲ የሚጠቅመን ሁሉንም ይሄ ኦቨሮል ለካምፓኒ እየሰራን ከሆነ አናሊሲስ ያን ያክል ማተር ያደርጋል ስቶር አይዲ ብዬ አላስብም። ሶ በዛ ዳት ኢዝ ዘ ሶሉሽን ዳት አይ ካን ፕሮቫይድ አሁን አሪፉ ቤት ነው ብዬ የማስበው እሱ ነው። ግን ዊ ዊል ጌት ባክ ቱ ዩ ኦፕን እና ክሎዝ ያው ኦፍ ኮርስ የምንወስደው እናውቃለን። እንደ ስቴት ሆሊዴይ እና ስኩል ሆሊዴይ ፕሮባብሊ አብዛኛው ከብቻቸው ወደ አንድ ሬንጅ አስጠግተን እኔ እንደዛ ነው ላይክ ዘ ሶሉሽን የሚሆነው። ያ ቅድም እንዳለው ነው። አሁን ለምሳሌ if they consider around the time series analysis if the time chronologically order one sallallabat it might be different case but model change yadargu idun kasgabut they are going to idun type specify yadargu in test yadargu malafin kan hone gin generally ideon ignore እንትን ጋር ደረጉት ግን about the whole ስለ ካምፓኒ ያለውን ሴልስ በዛ ቀን predict ያደርጋል እና it will find pattern ሌሎቹ ፊቸሮች ማለት ነው time series ምን አይነት ተሰማ እንትን የሚኖር እንጂ training ላይ እንትን handle እንዳደረጉት ማለት ነው። Okay. You say, okay. We can use DNN, but understand, should be time series, yeah. For the time series, I think, yeah, under the internal mile corner. Yeah, I'm not under the level, but I'm just going to do that without, I didn't think I'll need or I'm not going to do that. Yeah. Yeah. So, አሁን ሶስት ባር ዛሬ ላይ ብዙ እንደዚህ እንትን ላይ ማለት አልነበረብንም። ግን any justifiable ዮሴፍም ዮሴፍም ሌሎቻችሁም any justifiable እንትን ተጠቅማችሁ justify ማድረግ ትችላላችሁ። just ግን since ሞዴሉን especially ከrandom forest or random ስታደርጉ ግን doesn't matter ምክንያቱም ያን ፊቸር ከተጠቀማችሁት it's going to bring you ያ ፊቸር ዛም ፊቸር importance include ያደረገ ሞዴል ይሆናል። any tested test ስታደርጉትም for example test id in store id pass መደረግ ይኖርበታል ማለት ነው። if you don't look and don't know ማለት open close ቀደም እንዳወራን if you don't use that id ግን ደግሞ just generally ስለ id ሳይሆን ስለዛ ቀን sales generally እንደዚህ ይሰጣችኋል without the effect of that specific store ማለት ነው consider ሳያደርገው። so for the time series might be effects but እስካሁን የሰራችሁ just ሰን ታደርጉትና explore ማድረግ የምትችሉ ፈርዘ ካን ጨርሳችሁ ምናምን ትንካላችሁ ካልሆነ ግን just progress time series will ያባ ወዲ that's what I can say ጨምሩ ካለ ናይ የለም የምጨምረው ግን እንትን አልገባኝም የሱ ላይክ what is the ultimate thing that you're gonna ኦ ደሞ ከዚህ ያስታውታችሁ በከሆነ አለበት ምን መሰለህ ሶ
እንትን ሆኖ ስለታየሽ ላይክ ኢቭን ናው ዛሬ ሰብሚሽን ዴት ከሆነ ኢትስ ጎይንግ ቱ ቢ ኢምፖርታንት የሆነ ሲቹዌሽን ላይክ ኦብዘርቭ ኢምፖርታንት የሆነ ነገር ነው። አይ ታይም ሲሪየስ አናሊሲስ ላይ አንድ ቀን ብዙ ዳታ አናሊሲስ አይደለም የፈለጉት ለኤልኤስቲኤም ፊት ሲያረጉ ዴታ ያስ ለኤልኤስቲኤም ማለት ነው። አንድ ቀን ላይ በጣም ብዙ ማኖር ስቶሮ ስፔሲፋይ ባይደረግ አውድ ኢምፓክት ቀኖቹ እኮ ይጨምራሉ። እሺ ምን ያክል እንትን ፎር ዳት ዴት ምን ያክል ዴታ አንድ መቶ ይኖራል ማለት ግን ዛ ፕሮብለም አንድ ብቻ ነው የሚሆነው። ታይም ኤክስትራክት ማድረግ ይቻላል። አይ ሀሳቤ ይልክ ይላውን ለክ 1000 ምናምን ስፔሲፊክሊ በዛ ዴት ላይ የሆነ ዴታ ቢጠቀሙ ቫልዩለስ ነው የሰርቪስ ፕሬዲክሽን ቢካዝ አንድ አይነት ዴት ላይ ብዙ ቫልዩ ቢኖረን በቃ ጥቅም የለውም። የሆነ ሲኩዌንስ ኦፍ ታይም መሆን አለበት። በአንድ ዴት ላይ አንድ ዴታ መጠቀም አንድ ሮ መጠቀም ይሻላል። ኤንዲን ጎይንግ ቱ ዘ ኔክስት ዴት መሆን ይሻላል። ሶ የአንቺ ምናምን ስቶሮቹን ጀስት ፎር ዘ ሴክ ኦፍ ዳት ዴይ አቨሬጅ ሰርተው መጠቀም ይችላሉ። አዘር አንቺ ሪኮመንዴሽን ይሄ ጀነራሊ ፍሮፍት አንድ ስቶር አይዲ ብንለው አቬሬጅ እንትኑን ይሰጠናል። ለዛ ቀን ዛቶች አይ ከዚህ በፊት ካበራችሁበት ሌላ የሆነ አይ ሚስ ያረኩት ነገር አላወራም። So what I can recommend አሁን ላይ ባላችሁበት እንትን ready can add on that if you እንትን ታንሲረስ እንትኑ ከሆነ ለሌስ ቴማችሁ justify የምታደርጉት አይዘርኛ አሁን recommend ያደረገችው ያደረገው ማለ for the average ያደረጋችሁት ማለት average store average ይሰጣችኋል for that specific day ከዛ በኋላ you can arrange it in daily ዳታ ይኖራችኋል። you can use it for the LSTM or any justify ማድረግ የምትችሉት ይሄንን አንድል ማድረግ የሚችል you can use that for the random forest or ሌላው ሞዴል ግን ቅድም እንዳወራ ነው if you include it test ታደርጉ እሱን consider ያደረገ ይሰጣችኋል። ካለውነ ደግሞ if you don't include just randomly without considering the story structure so it doesn't matter for the LSTM again you can use on unknown approach or any justifiable approach and antenna to you Joseph you can use or any other of you but sorry let me go and try to you can continue hey antenna አሁን prediction like አሁን እኛ ፕሬዲክት የምናደርገው ዴር ኢዝ ኤ ስፔሲፊክ አይዲያ አይዲ ኮለም ከአሁን በእንትኑ መሰረት ምንድን ነው ይሄ አይዲ ኮለም የያዘው ስቶር ዩኒክ የሆነ ስቶር እና ዩኒክ የሆነ ዴት የያዘ አይዲያ አለ። እና አሁን እኛ ፕሬዲክት ስናደርግ ስቶሩን ዩኒክ የሆነ ስቶር እና ከዛ በኋላ ዴውን ታስተላለፍን ያው ፕሪዲክት የሚያደርገው አይዲ ላይ ምንድነው ፕሪዲክት የሚያደርገው አይዲ በዛች ስፔሲፊክ ዴይ በዛች ስቶር ስፔሲፊክ በሆነች በሆነ ስቶር አይደል ሶ ልክ ነህ ፎር ዘ ኤልኤስቲኤም ነው ፎር ዘ ኤልኤስቲኤም አይ ቲንክ ዘ ፕሮብለም ኢዝ ታይም አንድ ቀን ላይ ተደጋጋሚ እንትን መኖሩ ነው። እና ሹር ሃው ዱ ዩ ካን ሃንድል ኢት ቡት ፎር ዘ አዘር ሞዴልስ ላይክ ዩ ሰድ ዳሎ ፎር ዘ ቲንክ ያ ኮንቲኒው ዩ ካን ዩ ካን ኢግኖር ዘ ስቶር አይዲ ዘ ኤልኤስቲኤም ምክንያቱም የነ ፕሪዲክት የምናደርገው አት ዘ ኤንድ ኦፍ ዘ ዴይ ለካምፓኒ ስለሆነ ለአንድ አይዲ ደግሞ ከአንድ በላይ ዴታ ስለሌለ ሜቢ ቅድም ይላ ስቶር ታይፕ ያልክ ነበር አይደል አንደርስታንድ ታይፑ ሜቢ ሶፍት ካደረገው አምናችሁ ግን
I believe that you can ignore the store ID. Now, this is scale manager. I'm average at home, most of the time for the specific days. This is one approach, LSTM. But same tariffs corner, any approach in terms of like Clinton said, that if you include the general prediction, I don't know about that specific ID. Predict the other girl. And again, generally, I will predict. Generally about the company's sales on that specific day, not a store. So that's the latest thing, Rodin, that you can do it. But the test data has the same data, like the train, same date for 1,000 Saudas. Yeah, the same. For again, this is standard less time in corner. Again, the same approach is the late corner. So, yeah, there is a more coin circle is to in Taglala. Yeah, this to like a little more. You can take the average, which Maybe you say Falgapany, how would that affect the on like predicting the Taragon test data option? So, how does our model predict if we use average data? Lemon, etc. So, but the test data has the same data like the tree, same date. So, like, madam, it's up on Tanalgapany again, I think. Data average most of the test to guard, test to not a player because test data and then a state like vision to allow. Okay, so maybe the graphic player again, which will test data to live. I don't know. No, like literally affect Tarago, Mount, like that. And stress about the little name, just test data, test like Ireland data, let's start at Amiston. Predict the Nana count the previous. Specific amount of data. Date is alone in the law. So, by data chunk on it, I'm missing as Ramanaminum predicts Yarek. Little future to non Jimilayo, and then state Lysilona predict Midarago. So, it is going to look for the previous Menaman data for the previous 9 days. By days corner, future to by days corner, make a fellow mallet. አሁን ደግሞ ምን መጣል ሶ ቴስት ላይ አይዲ እና ስቶር አለ ራይት ትሬል ላይ አይዲ ለን ስቶር አለ ብቻ ሐሳቢ ዩ ጀስት በዴቱ ብቻ ከሆነ ዊ ካን ጀስት ሉክ የፕሪቪየስ ላይ ነበርን ሰባት ዴታዎች ሰባት ዴዎች ኤን ቲንግስ ላይክ ዳት ሶ ሃው ውድ ኢት አፌክት ካቨሬጅ መስራታችን ሃው ውድ ኢት አፌክት ትሬንድ Okay, Barakat had shared a listing like the common method. So I think sale totally to the camera and totally said it. The sum of sales data and more techniques for other categorical columns. We may need to apply different techniques depending on the feature during resampling. Yeah, this is a, like one of the approach. Also, like a little charge on a meter metric, land on a meter metric. Okay, good. Oh yeah, on like barakat la some of the say some no yeah say limit which is yeah probably. Right, one of which are often say Salona, Lilo Churamo, better Gumos met and my Degagam Salona, then average Jumo said, I take a back then. If you are going to complete, Bezak and in a baron total said. Average and I'm saying, Grimina, Lomilo, Patrick, Lamaraka, like in the moon, mean of the same metacom Chilan. That's a good approach, Joseph. Maybe if you can explain your question, it would be next. Thank you.
What I will do, okay, Barakat, the salmon one letter go will be great because a company total sales predict marginal for that specific day. Average demo, yes, or of average nomion. Let's go, we are going to have the same value. Average, right? So, okay. Yosef, do you get it? I mean, I was asking, but I'm clear. I'm not letting you see if the again. I was asking for the clarification card. Maybe type here. Okay. So you maybe meanwhile equation is like قدم ለትሬን እና ለቴስት የተለያየ አንድ አይነት ፓራሜትር ነው መጠቀም ያለብን የሚለው ኳት ሲተጠቀሰን ይችላልና ምን ነው ሪኮመንድ የተደረገው ወይ አልሰማውናል ፎር ሃንድሊንግ ዳይዲ ኮላ ቴስት ዴታ ላይ ነው ትሬን ዴታ ላይ ትሬን ዴታ ላይ ስለሌለ አይ ቲንክ አይ ሚስ ዳት ኤላ ሜቢ ዩ ካን ክላሪፋይ ዳት ነው ወይስ ከስተው ዳታው ጋር ስንቀላቀለው አይዲያ ነው Ella, are you there? If we train our model based on average or sum the sales for that day, when we use it to predict the test row test byte, it will treat each row in the test as a day, which is not, which is a day, as an average or sum. So we're going to consider that as and come value. So yes, Eluna. አሁን ሚን የሴል ኮለም ነው ለምሳሌ ሚን ኮሰደን ኢት ውድ ኮንሲደር ዳት ፊቸር ሴል የሚባለው ፊቸር እንደ አንድ ለክል አንድ ነገር ስትሸጥ ላይ ያለው ሴል ሴል ሶ ዛት ፕሪዲክት እናደርግም ሴልስን ከሆነ ፕሪዲክት የምታደርገው ያ ሴል ላይክ አንድ ሴልስ ያለውን አንድ ሽያጭ ያለውን ሴልስ ነው የሚነግረው ማለት ነው ኢፍ ዩ አር ጎይንግ ቱ ቴክ ዘ ቶታል ሴልስ ዘን predict ታረግ ነው የሚመጣልን የሴልስ ቫልዩ ቶታል ሴልስ ነው ማለት ነው ሶ አቨሬጅ ወስደን አንድ መውሰድ እኮ ማለት ላይክ ሌሎቹን ይወክልልናል the whole column ይወክልልናል እዚህ አካባቢ ነበሩ የሚለውን ነገር ስለሚያሳየን we're going to consider it as a day which is not then we're going to consider it as that's it you see that too ያልኩት So thank you. I think if there is no other question, Ella, are you there? Okay. Yeah. So if there is no other question, we can end the session here. Thank you guys for joining and have a productive day.